הוי די יצר הרע, איי ביסטו א פאכמאן פון דער ערשטער קלאס, אוי דו קענסט פארדרייען דעם קאפ און דעם שכל אפילו פון א בר דעת, מען רופט דיר טאקע מלך, ביסט אבער א נאר, אן אלטער כסיל. אוי לאמיר דיר זאגן יצר הרע דעם אמת, אוי דעם אמת, אוי דעם אמת וואס איך פיל, איך בין נישט דיינער, ניין, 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 איך וויל אין דיינע וועגן אפילו נישט גיין, אפילו ווען איך פאל, און אויך בשעת'ן זינד, בין איך אלעמאל, אלעמאל, אלעמאל מיין טאטנ'ס א קינד. איך בין זיינער, זיינער און נישט דיינער, איין באשעפער אין הימל איז דא, איך בין זיינער, יא יא יא, נאכאמאל, איך בין נישט דיינער. איך וויל אין דיינע דרכים אפילו נישט גיין, אפילו ווען איך פאל, און אויך בשעת'ן זינד, בין איך אלעמאל, אלעמאל, אלעמאל מיין טאטע'ס א קינד. איך בין זיינער, זיינער און נישט דיינער, איין באשעפער אין הימל איז דא. איך בין זיינער, יא יא יא. אוי איי די יצר הרע. ווי איך גיי ווי איך שטיי האב איך פון דיר צרות. אוי תאוות נסיונות רכילות און מחשבות זרות. דו כאפסט מיר אין דיין פוסטן קלעם. זאגט טאקע די תורה א סברה, מה יעשה הבן? אוי וויל איך דיר זאגן יצר'ל, הויעך אויפן קול, אוי נאכאמאל, אוי נאכאמאל, איך בין נישט דיינער. איך וויל אין דיינע דרכים. בין איך אלעמאל, אלעמאל, אלעמאל מיין טאטנ'ס א קינד. איך בין זיינער, זיינער און נישט דיינער. דער באשעפער פון הימל איז דא, איך בין זיינער, יא יא יא. נאכאמאל איך בין נישט דיינער. איך וויל אין דיינע דרכים אפילו נישט גיין, און אפילו ווען איך פאל, און אויך בשעת'ן זינד, בין איך אלעמאל, אלעמאל, אלעמאל מיין טאטנ'ס א קינד. איך בין זיינער, זיינער און נישט דיינער, איין באשעפער אין הימל איז דא, איך בין זיינער, יא יא יא, יא די יצר הרע, גלייך בהתחלת הבריאה, נו. ווען די וועלט איז געווען נאך יונג, האסטו שוין געמאכט א חורבן מיט דיין שארפן צונג. אדם און חווה זיי ביידן, אוי פארטריבן פון גן עדן, און אזוי ציט זיך עס שוין טויזענטער יאר. דו נעמסט גארנישט קיין vacation, דו ווערסט שטארקער נאר. אבער באלד, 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 יצר'ל, וועט מקוים ווערן וואס עס שטייט אינעם ספר'ל, עתיד הקדוש ברוך הוא, ער וועט נעמען דעם מעסער דעם שארפן, און מען וועט דיך שוין גארנישט דארפן, אוי ואת רוח הטומאה אעביר. ס'וועט נישט בלייבן קיין זכר פון דיר. אבער פאר דו גייסט, יא פאר דו גייסט, וויל איך יצר'ל זען און מאכן קלאר אז דו פארשטייסט, איך בין קיינמאל נישט געווען דיינער. כ'וויל אין דיינע דרכים אפילו נישט גיין, און אפילו ווען, און אויך בשעת'ן זינד, בין איך אלעמאל, אלעמאל, אלעמאל מיין טאטנ'ס א קינד. איך בין זיינער, זיינער און נישט דיינער, דער באשעפער פון הימל איז דא, איך בין זיינער, יא יא יא, איך בין קיינמאל נישט געווען דיינער, ניין ניין ניין, איך וויל אין דיינע וועגן. איך פאל און אויך בשעת'ן זינד. בין איך אלעמאל, אלעמאל, אלעמאל מיין טאטנ'ס א קינד. איך בין זיינער, זיינער און נישט דיינער, דער באשעפער פון הימל איז דא. בין זיינער, יא יא יא. איין באשעפער אין הימל איז דא. איך בין זיינער, יא יא יא. דער רבי האט געזאגט, איך זאג אנדערש פון די וועלט. די וועלט זאגט, א מענטש פאלט אראפ, עסט חזיר, זע עס זאל שוין טון מיט אפעטיט, זע עס זאל רינען אויפן בארד, טו עס שוין, טו עס שוין אזוי ווי, ענדזשוי עס. ביסט אראפגעפאלן, ענדזשוי עס. אזוי האט דער רבי געזאגט, די וועלט זאגט, אז מען עסט חזיר זאל עס שוין רינען אויפן בארד, איך זאג אבער אנדערש האט דער רבי געזאגט. אז מען עסט חזיר זאלסטו זען זאל נישט רינען אויפן בארד, ביסט אראפגעפאלן, געב א קרעכץ דארט צום אייבערשטן, און אפילו דו קענסט דיך נישט ארויסזען פון דיין נסיון, קענסט דיך נישט ארויסזען פון דיין תאווה, געב א זאג א ווארט צום אייבערשטן דארט, רבונו של עולם, רבונו של עולם איך וויל זיין א ערליכע איד, און זאג פארן יצר'ל, זאג פארן יצר הרע, דו האסט מיך אראפגעווארפן, איך פאל אראפ, און בשעת איך זינד, בשעת איך טו זינד, אבער. איך בין נישט דיינער, איך האב גארנישט מיט דיר. איך בין דעם אייבערשטנ'ס, דעם אייבערשטנ'ס א קינד, האסט מיך אראפגעווארפן, האסט מיך, האסט מיך, האסט מיך פארנארט, האסט מיך פארדרייט די קאפ. דאס איז דער לימוד פון רבי'ן. אפילו א מענטש ער זעט אז ער והוציאה שאול, ער פאלט אראפ נעבעך אין שאול תחתית, זאלסטו וויסן דער אייבערשטער איז דא, זאג ארויס א ווארט צום אייבערשטן, טראכט פונעם אייבערשטן. נישט טראכט איך בין שוין סייווי דערנאך, סאו, גמרא פארציילט אז איינער פון די. איינער פון די פיר תנאים וואס זענען ארויף געגאנגען אויבן אין הימל, רבי עקיבא מיט בן עזאי מיט בן זומא, אויך געווען אחר. ער איז אראפגעפאלן האט ער געזאגט אז איך בין שוין אראפגעפאלן לאמיך שוין גיין ענדזשויען, לאמיך שוין גיין הנאה האבן פון די וועלט. נישט געהאט די התחזקות פון רבי'ן. יצר'ל, איך האב גארנישט מיט דיר, ווארפסט מיך אראפ, ווארפסט מיך נאכאמאל אראפ, ווארפסט מיך נאכאמאל אראפ. אסאך מאל מ'זעט שוין אויס אפילו ווארפסט מיך שוין נישט אראפ, איך בין שוין אראפגעפאלן, און איך טו נאכאמאל עבירה, און איך טו נאכאמאל עבירה, אבער איך האב מיין מויל, איך גיי זאגן פארן אייבערשטן, הייליגער באשעפער, איך וויל זיין א ערליכע איד, הייליגער באשעפער, איך וויל זיך באנייען, הייליגער באשעפער, איך וויל מיך אויפרישן. די וואך שבת האבן מיר א גרויסע שבת, שבת החודש, החודש הזה לכם ראש חדשים, הערסט, די וואך שבת האבן מיר א גרויסע שבת, שבת החודש, און ס'קומט אויס די שבת קומט דאך אויס ראש חודש שבת, און אויך פאר ברסלב'ער חסידים איז עס א גרויסע וואך, דעם רבינ'ס יום הולדת, דער רבי'ס נשמה איז אראפגעקומען, דער רבי'ס נשמה איז אראפגעקומען ראש חודש, און ווי די הייליגע חכמים זאגן, ויהי ביום השמיני, פרשת שמיני, ויהי ביום השמיני, זאגט רש"י שמיני למילואים, דאס איז ראש חודש ניסן, שהוקם המשכן בו ביום ונטל עשר עטרות, און ראש חודש ניסן האט מען באקומען צען קרוינען, וואס ווערט אויסגערעכנט צען מתנות וואס די אידן האבן באקומען, ברסלב'ער חסידים זאגן אז ראש חודש ניסן האט מען באקומען עשר עטרות די צען קאפיטלעך תהלים, די מתנה פון תיקון הכללי, אראפגעפאלן, דורכגעפאלן, נכשל געווארן, יעצט גיי איך אין מקווה און איך גיי זאגן די צען קאפיטלעך תהלים. מיט תמימות ופשיטות, איך גלייב אין צדיקים, איך גלייב איך קען פארדארבן, איך גלייב איך קען פאררעכטן, איך גלייב איך קען צוריקקומען צום אייבערשטן, א גרינגע תיקון, א גרינגע תיקון, מען דארף עס נאר גלייבן, א גרינגע תיקון, מען דארף גלייבן, צען קאפיטלעך תהלים, מכתם לדוד, קאפיטל טז, קאפיטל לב, קאפיטל מא, מב, און אזוי ווייטער, נ ט, עז, צ, ק ה, קלז, קנ, צען קאפיטלעך תהלים. דאס האט מען באקומען ראש חודש ניסן, דאס איז די וואך שבת, אויך איז די רבי'ס נשמה איז אראפגעקומען ראש חודש ניסן צו אויסלערנען פאר מענטשן די ענין פון התחדשות, פון באניי דיך, אפילו ביסט וואס דו ביסט, אפילו דו ביסט וואס דו ביסט, און אפילו דו טוסט וואס דו טוסט, און אפילו דו האסט שוין פרובירט, הערסט? אפילו דו האסט שוין פרובירט, איך האב שוין פרובירט, איך מאך אלץ פרישע קבלות, און איך מאך אלץ פרישע זאכן, און ס'האלט זיך נישט ביי מיר. ס'האלט זיך נישט ביי מיר, די אלע זאכן, ווייסט נישט, די פרישע קבלות מיט די פרישע זמנים, ס'האלט זיך נישט ביי מיר, ס'האלט זיך, ס'האלט זיך פאר אפאר טעג, איך פאל נאך, פאל נאכאמאל אראפ. אסאך מאל זאגן מיר בחורים, ווייסט וויפיל טעלעפאנס איך האב שוין צובראכן? ווייסט וויפיל מאל איך האב שוין, ווייסט וויפיל מאל איך האב שוין געמאכט קבלות? יעצט גיי איך מיר קויפן א פרישע טעלעפאן, געווען ארץ ישראל יעצט, זאגט מיר א בחור, די ישיבה זאל מיר עפעס זאגן, ווייל איך האב צובראכן מיין טעלעפאן פאריגע וואך אבער איך קויף שוין א נייע, איך, איך, ס'האלט זיך נישט ביי מיר קיין קבלות, איך באקום א הרהור תשובה אבער ס'האלט זיך נישט ביי מיר. איז דאס די רבי, די רבי קומט זאגן ס'גארנישט, ס'האלט זיך נישט ביי דיר, באניי דיך נאכאמאל. ביסט דאך שוין נאכאמאל אראפגעפאלן, באניי דיך נאכאמאל. שוין נאכאמאל אראפגעפאלן, באניי דיך נאכאמאל. די ענין פון התחדשות, באניי דיך, באניי דיך. מ'זעט בגשמיות איז א מענטש הייבט אן פון פריש. הייבט אן פון פריש. וואס, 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 פארוואס באנייסט דיך בגשמיות? וואס באנייסט דיך בגשמיות? מיט א מענטש, יעדע זאך, איך געבן צען משלים, צוואנציג משלים, א מענטש שוויצט, מענטש, עס גייט פון אים א שלעכטע גערוך, גייט אין shower, עס איז דא מענטשן וואס זינגען אין shower, ער גייט אין shower, ער זינגט אין shower, ער איז ממש, האט יעצט זיין צייט, וואס וואס ביסטו אזוי פרייליך, ווייס איך מיין, דיין דיין גוף גייט שוין נישט ארויסגעבן קיין גערוך, וואס? דיין גוף גייט שוין נישט ארויסגעבן קיין גערוך, מארגן צופרי וועסטו דיך ווייטער נישט קענען ליידן. זיי ווייטער עפענען די, איך דארף עפענען די פענסטער פון דיין שטוב זאל ארויסגיין, איך ווייס נישט אויב איך ווייס נישט, איך האב נישט, איך שמעק אלץ, איך שמעק נישט גוט, לאמיר גיין כאפן א פרישע shower, לאמיך מיך גיין אפבאדן, א מחיה, א מחיה, א מחיה, און איך האב א גוטע shampoo, און איך האב א גוטע deodorant, א גוטע deodorant, א מחיה, א מחיה, בורא מיני בשמים, איך שמעק אזוי גוט, מחיה. עס איז פאר אלע וואס האבן געזוכט יאסי פאר א וואך צייט אין ישיבה צוריק געקומען. זיי האבן שוין צוריק די לאכער. יאסי געהאט אסאך כבוד אין ארץ ישראל. אלע בחורים אה דו לאכסט. אה איבעראל האט מען אפגעווארט דו לאכסט דו לאכסט. געהאט אסאך attention. נישט כבוד אסאך attention. זייער געזונט זייער געזונט צו האבן attention. זייער געזונט צו וועלן מען זאל. ס'איז א גוטע זאך. פארוואס גייסטו אין shower? זאג מיר. זאג מיר פארוואס דו גייסט אין shower. זאג מיר פונקטליך וואס וואס די וואס די וואס די excitement. וואס? ס'איז שוין געהאט, ס'איז דורך געגאנגען נאכאמאל. כ'ווייס נישט, איך קען נישט בלייבן אזוי. כ'קען נישט בלייבן אזוי. מוהרא"ש פארציילט אז אמאל איז אמאל דורך געגאנגען א צדיק איז ער געווען געזען אין די איז געווען די מעשה אין ווין, שטאט ווין, אין פארנט פון פאלאץ פונעם קעניג, איינער קערט. און מארגן זעט ער אים ער קערט נאכאמאל און ער קערט יעדן טאג קערסטו די גאס? וואס האסטו פון קערן? דו זעסט נישט אז עס ווערט צוריק שמוציג? זאגט ער טאקע וועגן דעם, טאקע וועגן דעם קער איך, ווייל אויב גיי איך נישט קערן, גייט ווערן אזוי הויעך שמוץ, מ'וועט שוין נישט קענען דא גיין, אזוי, איך קער עס אויס, מארגן וועל איך נאכאמאל קערן. האט ער זיך אזוי מחיה געווען מיט דעם, נו, שוין, גיי ווערן א ערליכע איד, גיי ווערן א ערליכע איד, איך גיי תשובה טון. וואס האסטו פון תשובה טון? דו זעסט נישט אז דו פאלסט אראפ יעדן טאג? מ'וועט מארגן care נעמען, מ'וועט מארגן, מ'וועט מארגן תשובה טון פאר די מארגנדיגע זאכן, יעצט דארף איך תשובה טון, יעצט דארף איך מיך באנייען, יעצט גיי איך נאכאמאל בעטן דעם אייבערשטן, הייליגער באשעפער איך וויל דאווענען, הייליגער באשעפער איך וויל דאווענען, הייליגער באשעפער איך וויל לייגן תפילין, הייליגער באשעפער איך דאוון נישט, איך דאוון נישט, זאג עס פארן אייבערשטן שטילערהייט, איך דאוון נישט, איך דאוון נישט, איך וויל דאווענען, זאג עס, נו, וואס האסטו מורא, זאג עס, זאג פארן אייבערשטן איך דאוון נישט, איך דאוון נישט, איך בין נישט קיין גוי, איך בין א איד, אבער איך פיר מיך נישט אויף ווי א איד, איך דאוון נישט. איך האב א שיינע שטריימל, איך האב א שיינע בעקיטשע, לכבוד יום טוב קויף איך מיך נאך א בעקיטשע, יעצט טראכט איך שוין אנצוטון אפילו א, איך טראכט שוין אנצוטון, איך בין שוין געווארן, אוי די אינגעלייט וואס ווערן שוין אביסל עלטער, הייבט אן צוריק ווערן ערנסט, ער איז שוין דורכגעגאנגען די די יארן פון טשילן, ער גייט זיך אנטון א רעזשוואלקע, ער גייט זיך אנטון יעצט, ער גייט יא, ער גייט יא גיין שבת, ער גייט זאגן פאר זיינע קינדער אזוי, ער גייט ווייטער, ער גייט, ער גייט ארויף, פארוואס נישט, פארוואס נישט, ס'איז א, ס'איז א אידישע מלבוש, ניין? אבער איך דאווען נישט, איך דאווען נישט, איך גיי נישט אין שול, רבונו של עולם, איך דאווען נישט. זאג עס פארן אייבערשטן, איך בין א כ'ווייס נישט וואס, איך דאווען נישט, הייליגער באשעפער איך וויל דאווענען, הייליגער באשעפער לייג מיר אריין עפעס א רוח טהרה אין מיר, דאווענען שחרית מנחה מעריב, אה, יעצט קומט שוין בין הזמנים, דארף איך דאך שוין נישט דאווענען, בין הזמנים, זאגט מוהרא"ש איז איין מאל אין לעבן, ווען א מענטש גייט אוועק פון די וועלט, און ווילאנג מען ברענגט אים צום נעקסטן זמן, ס'איז דא איין זמן ווען מען לעבט, נאכדעם איז דא איין זמן ווען מען איז אין דער ערד, דא בין הזמנים, גרויסע יסורים פאר די מענטש דעמאלטס, ברסלב'ער חסידים פלעגן בעטן נישט מאכן קיין לוויות, מאך נישט קיין הספדים, זע וואס שנעלער, וואס שנעלער, לייג מיך אריין, לייג מיך אריין אין די ערד, זיי מיך מקבר, איך זאל נישט האבן די יסורים. דאס איז בין הזמנים, וואס איז א חילוק צו ס'איז אינמיטן זמן ישיבה, צו ס'איז פאר פסח וואס מ'דארף יעצט אהיים גיין העלפן, צו ס'איז פסח, איך דארף גיין דאווענען, הייליגער באשעפער איך וויל דאווענען, הייליגער באשעפער, הייליגער באשעפער איך גיי מיך באנייען, ווייסטו וואס איך הייב אן דאווענען, קומט די יצר הרע שוין און זאגט נע, גייסט דיך באנייען? האסט זיך שוין געמאכט צוואנציג התחלות, האסט שוין געהאט אמאל פערציג טעג אין א צי וואס האסט געדאווענט, זעסט האסט זיך נישט געהאלטן, וועל איך יעצט נאכאמאל אנהייבן, וואס בגשמיות, פארוואס בגשמיות א מענטש פאלט אראפ, א מענטש האט זיך אויסגעגליטשט, ער הייבט זיך אויף, ער פאלט אראפ נאכאמאל, ער הייבט זיך אויף, ער פאלט אראפ נאכאמאל, ער הייבט זיך אויף, פארוואס הייבסט דיך אויף? פארוואס הייבסט דיך אויף? זעסט נישט אז דו פאלסט? בלייבן ליגן איז נישט קיין עסק, בלייבן ליגן איז נישט קיין עסק, בכלל דארפט עטס וויסן, כ'בין געווען אין ארץ ישראל, בין איך געווען שבת אין מירון ביי מיין טאטן, מיטגעפארן מיט בחורים פון ישיבה, בחורים האבן עקסטער געגעסן, אבער נאך די סעודה שבת צופרי בין איך געגאנגען אהין אביסל זינגען מיט די בחורים און שמועסן אביסל, אויפן וועג האבן זיך צוגעטשעפעט אפאר ארץ ישראל'דיגע בחורים, זייער טייערע בחורים, זייער וואוילע בחורים. פרעגט מיר א בחור זייער א גוטע קשיא, דודי, קענסט דודי? ער פרעגט מיר זייער גוט, ער זאגט מיר, ער ליינט פון רעבן, ער ליינט פון ר' נתן, ער ליינט פון מוהרא"ש, און ס'איז עפעס משמע אזוי ווי, ווייסט איך מיין, זיי האבן אפגעמאכט זיי גייען דינען דעם אייבערשטן און ארויפגעפארן אזוי ווי א ראקעט אין הימל, גארנישט, ס'גייט נישט ביי מיר, ס'גייט נישט ביי מיר, איך הייב אן מיט א מורא'דיגע פייער און איך טראסקע, און איך הייב אן נאכאמאל און איך טראסקע, וויאזוי, וואס איז די סוד? וואס איז די סוד? ווי האט מען די שטארקייט נישט צו פאלן? אז קודם האב איך אים געזאגט, קוק אהער, דאס איז א טעות פון מענטשן, דאס איז א טעות פון בחורים, און איך בין אויך געווען אין די טעות ביז איך בין געקומען צו מוהרא"ש. איך האב אלץ געמיינט א א שטארקע מענטש איז איינער וואס פאלט נישט אראפ, איינער וואס פארפעלט נישט קיין, ממש א מאשין, א שטארקע מענטש איז א מאשין. געקומען צו מוהרא"ש, מוהרא"ש האט מיר געזאגט נאו, ס'איז נישט קיין שטארק, איינער וואס פאלט נישט איז נישט קיין שטארקע מענטש, איינער וואס גייט יעדן טאג אזוי, עס פארפעלט נישט גארנישט, עס גייט עס פארט עס קומט, כ'ווייס נישט, לית דין בר נש, ער איז נישט קיין מענטש, ער איז א מלאך, א גלגול, כ'ווייס נישט, ער דארף עפעס מתקן זיין, דארף איינער באצאלן אפאר דאלער און נאכדעם זען, אזוי ווי ער גייט טרעפן זיין אנדערע גלגול, ער גייט פלוצלינג אוועק פון די וועלט, אנדערע זאכן איז. א שטארקע מענטש איז, אזוי האב איך געהערט פון מוהרא"ש, א שטארקע מענטש איז איינער וואס ווען ער פאלט אראפ הייבט ער זיך אויף, און ער הייבט זיך נאכאמאל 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 אויף. אינטערעסאנטע זאך, ברוך השם, אייבערשטער מיר געהאלפן, איך בין געבוירן געווארן אין א גוטע שטוב, און קען זיין אפילו ווען איך ווער געבוירן היינט אין א גוטע שטוב קען זיין וואלט איך עס נישט געהאט, כ'בין געבוירן געווארן אפאר יאר צוריק וואס נאכנישט געווען קיין טעלעפאונס מיט קיין קאמפיוטערס, so מיינע קינדער יארן זענען געווען זייער זויבערע יארן, כ'האב גארנישט געזען, כ'האב גארנישט געוואוסט וואס טוט זיך אויף די וועלט, שוין, געווארן א בחור א אינגערמאן, שפעטער געעפנט די ישיבה בין איך געוואר געווארן ס'איז דא movies, כ'האב נישט געוואוסט אז ס'איז דא movies, כ'בין געקוקט. אבער איינמאל האב איך געזען א movie. איך רעד זייער אסאך ביי די שיעורים פון דעם. איך האב געעפנט די ישיבה, געווען א אינגערמאן וואס האט געוואלט אריינשיקן זיין בחור דא אין ישיבה. און ער האט שוין זייער שטארק ארויסגעקוקט אז די ישיבה גייט זיך עפענען. ניין, ער האט נאך געוואלט אריינשיקן זיין בחור ביי מיר ווי איך בין געווען איינגעשטעלט אין די אלטע ישיבה, ווייל זיין בחור האט געהאט קאמפלעקסן, אפשר געהאט, האט נאך. קאמפלעקסן מיט קאמפלעקסן, מ'דארף מיך יא, מ'דארף מיך נישט, בקיצור ס'איז א זאך וואס לאזט נישט, א מענטש וואס גייט ארום א גאנצע טאג מ'דארף מיך יא, מ'דארף מיך נישט, אזא מענטש קען נישט לעבן, ס'לאזט אים נישט גיין, ס'לאזט אים נישט גיין, זעסט אמאל איינער איז מצליח? ער האט נישט קיין קאמפלעקסן, זעסט איינער איז נישט מצליח? מ'דארף מיך יא, מ'דארף מיך נישט. מען האט מיך פיינט, ישיבה איז ברוגז אויף מיר, א גאנצע טאג עס לאזט נישט גיין, ס'לאזט נישט גיין, און ס'לאזט נישט גיין מיט א ווייב, ס'לאזט נישט גיין מיט א שווער, ס'לאזט נישט גיין מיט א טאטע, ס'לאזט נישט גיין מיט א, דו קענסט נישט לעבן, קענסט נישט לעבן, עס הרג'עט א מענטש, קאמפלעקס, מען דארף מיך יא, מען דארף מיך נישט, מען גייט מיך ארויסווארפן, מען גייט מיך נישט ארויסווארפן, ישיבה האט מיך פיינט, ישיבה האט מיך נישט פיינט, ישיבה ברוגז אויף מיר, יא ברוגז אויף מיר, יעדער גייט קוקן אויף מיר, יעדער גייט זאגן, אה, ביסט אריינגעקומען, אה, שלום עליכם. דאס לאזט נישט א מענטש גיין אין לעבן. so דער אינגערמאן האט געזען אז דער ראש ישיבה רעדט אסאך צו די בחורים פון אמונה, אמונה נעמט ארויס אלע קאמפלעקסן, אנשטאט צו גיין צו classes פאר דעם, ס'העלפט נישט די אלע classes, פארקערט דאס מאכט דיך נאך מער, נאך מער פאציענט, נאך מער patient, ווייל ער איז דיר מסביר, דו האסט קאמפלעקס, אה, so איך האב קאמפלעקס, אהא, און so מאך צו די אויגן און טראכט אזוי, קיצור, און דער וואס לערנט אויס קעגן קאמפלעקס, ער אליינס איז דאך אויך פול מיט קאמפלעקס, ווייל נישט וואלט ער דאך נישט געווען קיין therapist, ווער איז א therapist? איינער וואס וואס ער קען נישט מצליח זיין אין לעבן, ווער איז א therapist? טאר עס נישט זאגן הויעך ווייל די מענטשן באליידיגן זיך, ווער? כ'בעט יעדן איינעם איבער אויב איינער פון ענקערע עלטערן זענען טערעפיסטן אדער אויב איינער פון ענקערע משפחה רעדט מיט מענטשן, ווער רעדט אויס מענטשן? ער קען נישט מצליח זיין אין קיין שום פלאץ, so ער גייט זיצן מיט א מענטש, ער גייט מאכן מיט די הענט ארויף מיט די און ער גייט זאגן. so יעצט מאך צו די אויגן, יעצט עפן אויף די אויגן, יעצט אטעם, יעצט אטעם נישט. נעבעך. וויאזוי נעמט מען ארויס קאמפלעקס? הייבסט אן רעדן פונעם אייבערשטן, so דער מענטש האט שוין נישט קיין צייט צו טראכטן צו איך בין יא, צו איך בין נישט, ווייל איך דארף יעצט טראכטן, די אייבערשטער איז דא. so די אייבערשטער איז דא, ווי קומט אריין צו איך בין יא, צו איך בין נישט? so אז די אייבערשטער וויל איך זאל דאווענען, די אייבערשטער איז דא, so וויאזוי גייט מען קוקן אויף מיר, וויאזוי קום איך אריין, וויאזוי זעט אויס מיין טלית, און איינער האט מיר געשריבן א בריוו אז זיין טלית האט זיך צוריסן אינמיטן אנטון די טלית, נישט אנגעקומען צו ענטפערן די בריוו, אבער איינער האט מיר געשריבן א גאנצע קונטרס, נישט א בריוו, א גאנצע קונטרס, אז זיין טלית האט זיך צוריסן אינמיטן די עטיפת הטלית, פון זיינע מחשבות וואס ער האט פון ווען די טלית האט זיך צוריסן, ער ווייסט נישט וואס צו טון. צו ער זאל צונייען זיין טלית, צו ער זאל קויפן א נייע טלית, און אפילו אויב ער קויפט א נייע טלית, וואס זאל ער טון מיט די אלטע טלית? דו לאכסט? דאנק דעם אייבערשטער אז דו האסט נישט, בקיצור ביי דיר איז נאכנישט שייך די טלית, אבער קען זיין ביי די אנדערע. איך טראכט צו מיך, רבונו של עולם, שעפעלע, א גאנצע חיבור האסטו אים אפגעשריבן מחשבות וואס דו האסט מיט דיין טלית, און אויב עס איז מיין טלית, אבער בקיצור איך קען דאס נישט איבערזאגן ווייל איך בין געווארן dizzy פון ליינען די די די, איך טראכט צו מיר, רבונו של עולם, מענטש זאל אזוי ליידן אינעווענדיג אין מח, און דאס איז נאר איין פרט, האסט נאכנישט געזאגט וואס עס איז דורכגעגאנגען פון אויפן וועג צום טלית און אויפן וועג נאכן טלית, האסט נאר פון איין מחשבה, עס כאפט זיך אריין און ס'בלייבט stuck, די אלטע CD players פלעגן זיין, געדענקסט אזא זאך? א ניגון צינדט זיך אן און און ס'בלייבט שטעקן ביי ביי א ווארט, ד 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 ד, איז קענסט נישט פערטיגן, קענסט נישט פערטיגן מיט דעם. אבער ווען א מענטש נעמט אריין די אייבערשטער, וואס איז א חילוק די טלית יענע טלית, די אייבערשטער ווארט אויף מיך, איך דארף דאווענען צו אים, אמונה, דאס נעמט ארויס אלע קאמפלעקסן, אמונה, איז דער האט געוואלט אריינשיקן זיין זון אין ישיבה, בקיצור למעשה האט מען מיך אוועקגעשיקט פון יענע ישיבה, האט ער געווארן זייער פארלוירן, וואס גייט זיין מיט זיין זון, זיין זון גייט נישט קענען מצליח זיין אין סתם א ישיבה, ווייל די שלעכטע מחשבות גייט אים נישט לאזן גארנישט. אז ער גייט אויפשטיין פינף מינוט שפעט גייט ער טראכטן so ער גייט נישט היינט גיין ווייל וואס גייט מען אים זאגן, so אז ער גייט נישט היינט זונטאג גייט ער נישט ישיבה so מאנטאג גייט מען אים פרעגן ווי ביסטו געווען נעכטן, בקיצור ס'איז און נאכדעם שפארט ער זיך איין אינדערהיים ווייל אויב וועט ער גיין אין בית מדרש אויב איינער וועט אים טרעפן פון די כיתה ער וועט אים פרעגן ווי דו ביסט געווען און נאכדעם אז ס'איז שוין נישט געווען צוויי וואכן יעדער יעדער שמועסט יעדער טראכט נאר פון אים מ'שמועסט נאר פון אים די גאנץ וויליסבורג שטייט און מ'קוקט ווי ווען ער גייט שוין ארויס געפינען. ס'בויט זיך אויף בנינים אין א מענטש'ס מח, יעדער טראכט פון אים, יעדער קוקט אויף אים, יעדער רעדט פון אים, יעדער פרעגט וועגן אים. ווער טראכט פון דיך? ווער קוקט אויף דיך? אבער שוין, דאס איז אין א מענטש'ס קאפ, קענסט נישט גארנישט טון. האט ער מיר אוועקגעגעבן זיין אפיס, אז איך זאל דארט עפענען די ישיבה, מאכן phone calls מיט זאכן. דארט איינער פון זיינע ארבעטערס איז געווען נעבעך א וואוילער בחור, א צובראכענער בחור. ער האט געארבעט פאר יענעם, און ער האט געהאט א עקסטערע שטיבעלע, און ער איז אריינגעגאנגען צופרי און ארויסגעקומען ביינאכט. און איך פרעג אברהם משה, אונז זעמיר געזיצן אינדרויסן אין דעם גרויסן צימער, און א קליינע צימער אן קיין פענסטער, וואס טוט דער בחור אין דעם צימער פון צופרי ביז ביינאכט, וואס קען מען טון, וואס קען מען טון פון צופרי ביז ביינאכט אין א אפיס? איך קלאפ אריין, איך פרעג אים, זאג, וואס וואס טוסטו דא? וואס טוסטו דא? רעד צו מיר. זאגט ער מיר, דו ווילסט זען וואס איך טו? קום אריין, איך וועל דיר ווייזן וואס איך טו. קום קוקן דא, איך watch. זאג איך אים, איך וויל נישט קוקן קיין עבירות. ס'איז נישט קיין עבירות. זאג איך אים, דו זאגסט מיר, איך וויל נישט געבן איין קוק און נאכדעם מיר זאגן א. ס'איז נישט קיין עבירות, ס'איז סתם א, ס'איז action. וועסטו קוקן ווי צוויי מענטשן שטעלן זיך אוועק אויף א stage און מען שלאגט זיך. איינער באלאנגט צו איין, איינער האט חסידים, דער אנדערער האט חסידים. און ווען ער איז מנצח, ער ווארפט יענעם אראפ, פאטשן אלע פון די, פון די team, פון די פארטיי. און ווען דער שטעלט זיך אויף און ווארפט יענעם אראפ, ער כאפט מיך אן, קוק, קוק, קוק. שוין. מיר דאס איז געווען פונקט גענוג פאר איין מאל אין לעבן, און הלוואי ווען איך וואלט עס נישט געזען. דאס איז א רציחה, קוקן רציחה, דאס ברענגט דאך אז א מענטש זאל ווערן, א מענטש זאל ווערן א רוצח. מיט דעם אז דו פרעגסט מיך צו זאלסט דיך קויפן די game וואס דו, וואס דו קענסט שיסן און האלטן מלחמה, כ'האב פארגעסן ווי עס הייסט יאסי. PUBG? וויאזוי הייסט עס? PUBG? כ'זאג עס גוט? א בחור, וויאזוי? Call of Duty, א בחור שטייט מיט א טעלעפאן אפאר שעה, נישט אפאר שעה, טעג, וואכן, ער האלט מלחמה, ער האלט מלחמה, ער שיסט, מען שיסט צוריק, ער שרייט, א בחור זאגט מיר ער שלאפט אין א דירה, ער קען נישט שלאפן, ער קען נישט שרייט, ער קען נישט שרייט, און מען הערט נישט צוריק ווייל ער האט א headphone, און די מאשין שרייט צוריק צו אים, ניין, נישט שריי דיך, איך וועל דיך שיסן, און הייבט אן שיסן, נעבעך, א רחמנות, דאס אליינס מאכט א מענטש זאל ווערן א רוצח, דאס אליינס, קוקסט רציחה, ווערסט א רוצח, א איד קען דאס נישט קוקן, איך קוק ווי איינער שלאגט איינעם, איך קוק ווי איינער טשעפעט איינעם, איך קוק ווי איינער מאכט וויינען איינעם, ווי איינער שיסט איינעם, דאס איז דאך א זאך פאר עשו, ועל חרבך תחיה, דאס איז די גוי, שווערד, מעסערס, guns, באמבעס, הרג'נען, הרג'נען, חרוב מאכן. שוין, און איך זע אבער, איך האב ארויסגענומען פון דעם א שיינע חיזוק, דאס האב איך יא ארויסגענומען, איך זע ווי איינער כאפט אן דעם צווייטן, און און עס גייט מכות, און ער צוזעצט אים דעם קאפ, און ער האקט אים אריין אין א אייז, האט א gate, האקט אים אריין, און ער זעט אויס ווי איינער פאלט חלשות, און איז דא איינער וואס ציילט ביז 10, אז דו הייבסט דיך אויף, האסטו נאכנישט פארלוירן, קענסטו נאך יענעם מנצח זיין, און זעט אויס ווי יענער איז שוין געפאלן חלשות, און איין, צוויי, דריי, פיר, פינף, יענער געבט א שפרינג ארויף צוריק און ער ווארפט יענעם אראפ, און יענער ווארפט אים אראפ, און יענער ווארפט אים אראפ, און צום סוף ווער ס'איז מנצח, דער איז מנצח, ס'קומט אויס, דאס איז די גאנצע מלחמה פונעם יצר הרע, האסט מיך אראפגעווארפן, אבער איך גיי מיך יעצט אויפהייבן, נאכנישט פארלוירן, די game איז נאכנישט, די game איז נאכנישט געענדיגט, די שפיל איז נאכנישט געענדיגט, איך גיי מיך אויפהייבן, איך גיי צו שול, איך גיי דאווענען. ווי גייסטו צו שול דאווענען? מען האט דיך צוהארגעט, מען האט דיך צובלוטיגט, מען האט דיך אראפגעווארפן, יא, איך האב מיך אויפגעהויבן. שטארקע מענטש איז איינער וואס הייבט זיך אויף. נאכדעם האב איך אים געזאגט פאר דעם דודי, קוק אהער, דער רבי און ר' נתן, דו ליינסט אזוי פון זייערע מוהרא"ש, איך וועל דיר פארציילן א שיינע דיבור פון ר' נתן. ר' נתן האט זיך אמאל צופייערט און האט אזוי געזאגט. זענען מיר געווען אין מירון שבת, עס איז געווען גאר אנדערש, און מען רעדט פון רבי שמעון יוחאי, פארוואס איז רבי שמעון בר יוחאי געקומען צו וואס ער איז צוגעקומען? ווייל ער האט געהאט התחזקות. פארוואס די ארי הקדוש זוכה געווען צו וואס ער האט זוכה געווען? ווייל ער האט געהאט התחזקות. פארוואס דער רבי האט זוכה געווען? ווייל ער האט געהאט התחזקות. און רבי נתן פירט אויס פארוואס בין איך צוגעקומען צו וואס איך בין צוגעקומען? ווייל איך האב זיך דערהאלטן. און אז דודי וועט זיך דערהאלטן, וועט אויך קענען זיין אזא מימרא, וועט עס קענען זאגן אין די עלטער פארוואס האב איך זוכה געווען צו ווערן דודי? וואס האב איך זוכה געווען צו זיין א ערליכע איד ווייל כ'האב זיך דערהאלטן. און כ'האב זיי פארציילט פאר די בחורים, זיי האבן זייער הנאה געהאט, כ'האב זיי דערציילט אז מוהרא"ש האט געזאגט ווען דו גייסט אריין אין געשעפטן, דו קויפסט א ביכעלע פון א צדיק, און דו זעסט די הייליגע רבי ר' מיילעך, די הייליגע רבי ר' זישע, די הייליגע קאזשניצער מגיד, די הייליגע באר מים חיים, חלק א', ס'איז נישט חלק א', ס'איז חלק תתתקס"ע ט. ווי זענען אלע בענדער ביז אהין? עס איז נישט געווארן קיין בענדער פון דעם וואס איז איבערגעגאנגען אויף זיי, און וואסערע שווערע נסיונות זיי האבן געהאט, און ווי מען האט זיי געוויזן ווי מען דארף זיי נישט, און זיי זענען ווייטער געקומען אין בית מדרש, ווייטער געקומען דאווענען, ווייטער געעפנט א חומש, ווייטער געעפנט א משניות, ס'איז געקומען יום טוב, וואס האב איך פון יום טוב, ניין איך גיי עסן מצה, איך גיי האלטן יום טוב, איך גיי היטן שבת. נישט קיין חילוק וואס איז געווען פריער, ס'איז מיר נישט קיין חילוק וואס איז געווען א מינוט צוריק, האט ער מיר געבעטן דער ראש ישיבה זאל זינגען דעם ניגון, הוי די יצר הרע, האט מיר געבעטן זאל זינגען, אוי ביסטו א פאך, איך זינג עס פאר דודי, אוי ביסטו א פאכמאן, ס'איז א מאדערנע וועלט, ס'איז א פארגעשריטענע וועלט, מ'קען זיצן אין אמעריקע און זינגען אויף ארץ ישראל, אוי ביסטו א פאכמאן פון דער ערשטער קלאס. עטס וועט זינגען די פזמון, עטס וועט אויסהערן דעם ניגון. דו קענסט פארדרייען דעם קאפ און דעם שכל אפילו פון א בר דעת. אויב מען רופט דיך טאקע מלך, אבער ביסט א נאר, אן אלטער כסיל. לאמיך דיר זאגן יצר הרע דעם אמת, דעם אמת, דעם אמת וואס איך פיל. איך בין נישט דיינער. איך וויל אין דיינע וועגן אפילו נישט גיין, און אפילו ווען איך פאל, און אויך בשעת'ן זינד, בין איך אלעמאל, אלעמאל, אלעמאל מיין טאטע'ס א קינד. איך בין זיינער, זיינער און נישט איין באשעפער, איין באשעפער אין הימל איז דא, איך בין זיינער, יא יא יא, אוי די יצר הרע, ווי איך גיי ווי איך שטיי האב איך פון דיר צרות, אוי תאוות נסיונות רכילות און מחשבות זרות. דו כאפסט מיר אין דיין פוסטן קלעם. זאגט אבער די תורה, מה יעשה הבן? אזוי ווי א, וואס זאל א מענטש טון? אוי וויל איך דיר זאגן יצר'ל הויעך אויפן קול, אוי נאכאמאל, אוי און נאכאמאל, איך בין. כ'וויל אין דיינע דרכים אפילו נישט גיין, און אפילו ווען איך פאל, און אויך בשעת'ן זינד, בין איך אלעמאל, אלעמאל, אלעמאל מיין טאטע'ס א קינד. איך בין זיינער. זיינער און נישט דיינער. באשעפער אין הימל איז דא. איך בין זיינער יא יא יא. איי די יצר הרע. אוי גלייך בהתחלת הבריאה ווען די וועלט איז געווען נאך יונג. האסטו שוין געמאכט א חורבן מיט דיין שארפן צונג. אדם און חווה זיי ביידן פארטריבן פון גן עדן, און אזוי ציט זיך עס שוין טויזענטער יאר, דו נעמסט גארנישט קיין וויקעישן, דו ווערסט שטארקער נאר, אוי אבער באלד באלד באלד, יצר'ל. צו הויעך. וועט מקוים ווערן וואס עס שטייט אינעם ספר'ל, אוי עתיד. ווער קען די ניגון? ווער איז שלומי? עתיד הקדוש ברוך הוא, מען וועט נעמען דעם מעסער דעם שארפן, און מען וועט דיר שוין גארנישט דארפן, ואת רוח הטומאה אעביר, ס'וועט נישט בלייבן קיין זכר פון דיר פאר דו גייסט, יא, פאר דו גייסט, וויל איך יצר'ל זען און מאכן קלאר אז דו פארשטייסט. איך בין קיינמאל נישט געווען דיינער. איך וויל אין דיינע דרכים אפילו נישט גיין, און אפילו ווען איך פאל, און אויך בשעת'ן זינד, בין איך אלעמאל, אלעמאל, אלעמאל מיין טאטע'ס א קינד. איך בין זיינער, זיינער און נישט דיינער. איין באשעפער אין הימל איז דא. אוי איי לה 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 ליי לה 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 ביי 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 אלי לה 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 לה. ארי רא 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 אוי בין איך אלעמאל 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 מיין טאטע'ס א קינד איך בין זיינער זיינער און נישט דיינער, איין באשעפער אין הימל איז דא, איך בין זיינער, יא יא, אוי איין באשעפער אין הימל איז דא, איך בין זיינער, יא יא יא. שבת.